السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، watukufu wa kheri wa jamalifu wa imani na mahaba, ngamreponde ze salamu zahanyu, nisijibu, nisireponde salamu zahanyu, na nimwambiyeni wa alaikumu salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nyontsi piya, heni yamba kwezi, heni yamba kweyezi, heni yamba Mungu namnusuruni. Nyontsi piya ngarimjibuoni, rimwambiyeni kheri na baraka na maesha mema na unono na imani na mahaba ya Usilamu. Watukufu, raha redja ndjiye oharimwa e darasa yahatru ya usiku wa leo, ikao ngiyo na ladha, vwa ladha swafi siku ya leo yinu, ngaso harimwa ye sura yambwawo wa Shamsi. Suratu Shams. Wa shamsi wa duhaha. Wendji ngwadjuwao ye sura yinu. Ngwadjuwa ukana djuwa, wa shamsi wa duhaha, wal qamari idha tala, ngwadjuwa uka mwezi, wal qamar. Ngwadjuwa uka wan nahari, mtsana. Sha e ngodjuwo e makswada, e ngodjuwo e maana, e ngodjuwo izo Mungu yakandza yavumbuo harimwa ye sura yinu. Ye sura yinu ngiyo na ladha. Ye sura yinu ngiyo na raha. Wendji wayihifadhwi par cœur, hata wana hatru wohidjuwa par cœur. Mana wohishiye mashekhe ngwayisomao, ze Sheikh Abdul Basta, ze Sheikh, piya mashekhe wandru isha wasomao, wa shamsi wa duhaha, wal qamari idha. Yaani mdru djiviwa weshe yasomao. Mdru djiviwa weshe we mwana asomao. Mdru djiviwa vo yasoma. Be, ye problème ngiyo pvanu. E ngodjuwo ye tafsiri yahe sura iyo, ye maana hayo, ne makswada, ne zaka utsahwa, nizo Mungu yakahandza yarambiye oharimwa ye sura iyo. Yapvo iyo nde secret ya leo bo watukufu. Iyo nde ladha ya leo bo watukufu. Haina ulo na mwana raha yatsulala na pveza yamwambiye kantsi wishile ila sura udingo isoma bo mwana. Ba leo ba ngapvo férié, Marseille watoto kwatsukenda likolo wasaya. Mkinishiha maudu ngapvo férié ntsudjuwa, Allahu aalam. Mkinishiha maudu wasa kwana kenda likolo, Allahu aalam. Mkinishiha ngapvo wadjo henda, Allahu aalam. Ngude udjuwa izo naridjipange. Harimwa segondi pvanu, harimwa wana dakika pvanu, ridjo handisa ye sura yambwawo wa shamsi wa duhaha. Namtreze ceinture na kabulo usiku wa leo, attachez vos ceintures, tsena zikayi haraka, tsena zikayi haraka. Ba leo karitsula tsa wakati, leo karitsuenda hata hule, haina mdru napveze ye uko partager harimwa ze groupe yapveze wa partager, ze groupe za kimaore mwa partager, ze groupe za shingazidja mwa partager, ze groupe za shindzuani mwa partager, ze groupe za Mwali mwa partager, haina ndrongo ndjema za kheri mdru kakubali yashindwa, pvanu ngasi harimwa mashindano. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. As-sira'u bayna al-haqqi wal batil. Pvanu ngasi harimwa mashindano. Ye haki yende, ngapvo wahimiliya wayiwaniliyao, ngapvo wahimiliya zembi no utshafu no ufisidifu. Hayizo ritsikubali rishindwa. Harimwa ze page za groupe ritsikubali waho tshafu no ufisidifu warenge nvuu. Ukaundwa tsungo partager ze page izo, ze page izo, pvatsu sisi ritsokubali rishindwa, rihadalwa urishangazi uka mtsi partager, karitsuzitsaha, reka ngamwandzao, reka kamtsutsaha ze groupe za public, nge lazima ripartager. Sinon, ngaridjo zibloquer piya, oharimwa ze page zatru zontsi piya. Awe. Lazima wanadamu wadjuwe ukaya ngasi harimwa, mwanamshe utsike muhara, mwanamme utsike muhara. Eka wambilwa uka ye page iyo kapvatsi ndrongo za dini mtsamba, e basi, naribloquer oharimwa ze page zatru piya. Apvo si wandru waheze darasa, sitso bloquer ze page izo. Ika ridjo ka page fulani ketsutsaha dini, waribloquer sontsi piya, apvo sitso wabloquer, sitso ka basi, apvo wandru wahe dini piya, naribloquer ze page izo, wadjuwa wone faida, wadjo ihundra. Kwapvo kwana ushinda warivure, wadjo korivuraji. Hayizo, watukufu, lazima ridjipandaliye harimwa wana segondi pvanu, ngaridjo handisa ye sura yinu wa shamsi wa duhaha. Yapvo ntsimlatsizani wakati, ena nisome ye sura, ikasa tsisomwe sura, nandise, rihimidiye Mwenyezi Mungu, riswaliye Mtrume, sallallahu alayhi wa sallama. Baanda pvo ridjo handisa ye darasa oharimwa ye sura ambao wa shamsi wa duhaha. Raha nidja soma ye sura avant. Rasa ndja some sura bo watukufu, Suratu Shams. يقول ابن سيرين والشيخ النابلسي. Harimwa wanazioni wako utafsiri ze tabiri ngwarambia uka e mndru udjo wona, au yawona, ye surwa yinu tabirini, والشمس وضحاها, yapvo ngubushiriwa ndrongo zindji. Mengoni mwiyo, ngudjo zaa mwana mdra Mungu. Allahu Akbar. Eya mwando, يرزق له ولدا صالحا. Haina mndru yawona ye surwa, والشمس وضحاها, basi yapvo tafsiri yahe tabiri iyo, ngiyo na tafsiri zindji. Premier, atsopara mwana mdra Mungu. Atsopara mwana wali. Yapvo ngudjoka ukana mwana uro Mungu, udjoka wali, udjora Mungu, reka mwanamme, reka mwanamshe, reka hasa hamzaya, reka ngudjoka humzaya, reka nge pvwadzima na woya wazaya, reka raha. Omuhimu ngudjoka ukana mwana wahahe yadjo humzaya, waye, waye, he damu yahahe, e mwana wo ngudjoka mswalihina, mdra Mungu ndrondrondro, numéro 1. Iyo mengoni mwe faida eka woneta isurwa inu tabirini. Ya Allah, isurwa inu ngiyo na habari usiku wa leo. Numéro 2, ika huwono ye surwa yinu tabirini, suratu Shams, yapvo ngelezao ukana ngodjo kahenda mahala pvwaliyo mfaume, au shefu wa hazi, au shefu wa mdji, au shefu wa mraya, yadjoka uhutukuza, yahunike valeur, yahusaidiye msaada wa huwa dju, ikao ngodjo hudja utowe ze tabu zaho. Yaani exemple yapvo, imkinishiha peut-être, wende harimwa ntsi ye mfaume mwa iho, yahutukuze, yahunike sheo na mali na utukufu. Au, ye shefu mo hazini hanyu. Au ye shefu mo hazini hanyu, chef de travail, yauhezize mshahara, au yauhezize, au yaunike tsidjile ko hambwa augmenter salaire, au yaunike cadeau makhsusu, au yahutukuze ho hazini, au yahunike mali ho hazini, yau ya cadeau, yahusaidia, yauhukuraje na bambu, yaani yapvo ngawe na daraja udjoka unikiwa ni mndru mhuu. Imma mfaume wa ntsi, imma mfaume wa mdji, imma mfaume wa ho mra hanyu, imma nde shefu mo hazini, ngudjoka hunika daraja, na mshahara, na fidjo, za satsi na pvoko wandru kwatsinizo. Allahu Akbar. Iyo nde numéro 2 eka huwono ye surwa yinu, والشمس وضحاها. يقول ابن سيرين tsena, ngurambiyo tsena Ibn Sirina, eka huwono e surwa yinu tabirini, والشمس في ضحاها. يقول, ngurambiyo ukana, سيخرج الخوف من قلبك في أمور دنياك وأمور أخراك. Ya salam. Yapvo nguhambiyo ka numéro 3, eka huwono ye surwa yinu, والشمس وضحاها, tabirini, harimwa rêve, uyiwono rêve, usiwona harimwa ndzozi, yapvo e numéro 3 nge hudjulizao ukana ze soucis ulo nizo ho rohoni. Reka ngawe na uwade wa cardiaque, reka wena uwade wa wasiwasi, reka wena uhara, wetsoreleya, mndru apara telefoni hundja harara, mndru ado rongozani, ye roho yaho yo nkara. Usiriya, eke roho yaho yo nkara, wasiwasi, na uhara, na indrini, roho yaho yo faible, yo nyangu, wambilwa mba ndrongo yo tsopveza yihindja uhara, basi wewe ne surwa yinu yapvo ka makini ya ukana o uhara ulo ho rohoni haho, neze wasiwasi zilo ho rohoni haho. Uke pvala tsitawaza, epvala ndjatawaza, epvala tsitawaza, epvala ndjatawaza, epvala tsiyele, epvala ndjayela. Mndru apare telefoni, ebe zadjiri ndri, ate telefoni duso, ebe zadjiri tsi, kinga mndru hafa, tsika, yaani, e roho yaho yona hau hau, yona haraka haraka na uhara uhara. Basi eka uwone surwa yinu yapvo bushiri ya uzade uka o uhara. O uhara wa ndrongo ndrongo zindji zindji za duniani za wasiwasi na indrini, telefoni, tsidjidje, uladja, izo ngazendo zatolwa ho rohoni haho, wo uhara uwo ngondo watolwa, wo uhara uwo utolwa, ukaye harimwa roho tsaila, idjo uyenshi kawaida, idjo ka pvanu, haina zidjiriyo, woyi Mungu nde uriniko, sha ila wasiwasi ila ngaidjo ulawa, itsolawa, utsokana ile intikadi ndrondrondro rohoni haho, uamini uka haina ntrongo zitsodjiri zo Mungu asawo mbwe telefoni idja, kuna uka mhara ila, iba kweza djiri, no, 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 e roho ngedjo ka makini, e mndru mare tare, e roho yaho ngiyo tranquille, e mwana re tranquille, e roho yaho ngedjo ukaya tranquille, itolwa ze nkara, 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 nkara izo, zo uhara, uhara izo, eka huono ye surwa yinu tabirini, izo e urambiyo Ibnu Sirina oharimwa eziyo zahahe. Yasa tsena shelo wakati ntsidjo letsa ili ridjo ndjiyo harimwa e tafsiri ne secret yahe surwa yinu والشمس وضحاها. Ika huono ye surwa inu tsena tabirini yapvo ngobushiriwa uzade ya ukana ngodjo kahudja utubie raha wedjafa. Allahu Akbar, taubatan nasuha qabla al-maut. Yapvo uwo uzade udjuliziwao ukana ngodjo kahudja, uwo uzade udjuliziwao ukana ngodjo kahudja urendedje uparise taubatan nasuha qabla al-maut, yapvo ngodjo kahudja uhundre tauba ya kweli raha wedjafa. Haizo, raha redja ndjia oharimwa ye temu yahe tafsiri ya والشمس وضحاها, risa rimnikani ambro efumba bititi, ulawana nizo Ibnu Sirina yakaurambia eka huono ye surwa yinu tabirini. Apvasa yinu attachez vos ceintures, namdjipange ridjo handisa e darasa, wakati usaudja, nyontsi pia nganyi en direct, haizo namdjipange ridjo handisa e darasa bo watukufu. Mnyezi Mungu narinike ze fadhila no utukufu zahe surwa yinu. Mnyezi Mungu narinike bahati yahe surwa yinu. Ngamfikiri uka nyontsi pia raha nedjasoma ye surwa, ngamfikiri uka nyontsi pia ni mndru ngutsoamba bo fundi ngunandze nione tabiriyo. Bo fundi, ngamfikiri uka nyontsi pia haina mndru ngutsoamba bo fundi, bo fundi, ya Rabbi. Haini mndru ami sûr. C'est vrai ou c'est pas vrai ? Je suis sûr. Ngami sûr uka nyontsi pia haina mndru ngutsoamba bo fundi, hambadje? Yeka mre wono tabirini, apvo nge oneso ka ngodjo kauza mwana mra Mungu. Harumwa wana aho ngapvo djo kaura Mungu yake wali, subhanallah. Nge oneso ka o wasiwasi neze uhara, uhara ulo rohoni, ngondo wa rohi. Ha, naam. Nge onesao kana yapvo ngodjo kauhundra mwiso mwema yambwao taubatan nasuha. Ngodjo kautubia tauba ya kweli raha wedjafa. Yaani ngodjo wahi utubie, ngodjo kaufanya tauba, utsowahi ufanye tauba, ya utubie madhambi yahaho, tauba, raha ye mauti yedja udjilia. Ha, naam. Numéro 4, ngodjo kenda watukuziwa ne shefu mo hazini. Ye shefu mo hazini ngondo utukuze, ya unike daraja, ya uhezize mshahara, au ye shefu wa ntsi, au ye président wa ntsi, au ye shefu wa mdji, au ye shefu wa mra, zahe ngapvo mndru shefu, udjo kenda ya unike daraja, ya uheze daraja, na mapesa, na sheo, na utukufu, eka huono ye surwa yinu والشمس في ضحاها. Haizo wallahi, haina mndru ngutsoamba bo fundi, eba ntsitso iwona lewe masihu. Je suis sûr, hein, je suis sûr, il y a des gens qui sont demandés, ngapvo wandru déjà wasa ngwatsunga bo fundi, na ntsolala nitso iwona, ba fundi, na ntso iwona, na itso niheleya, ye surwa yinu bo fundi, ngapvo ikao, ngamfikiri uka ngwadjo ulala wadomba, ya والشمس وضحاها, ye kundjila ho tabirini, pvwa wandru watsolala, watsoandisa, والشمس وضحاها, walale mabitito ba ematso, والشمس وضحاها, ani pvwa wandru watsoandisa direct, ili ipveze idje ila surwa, bese ngwatsodjo haisoma, ze ruku zidja mri andise, والشمس وضحاها، والشمس وضحاها. Ili mri atsoona, ze ruku tra, yatso ushiya ila, والشمس وضحاها isa idja. Watukufu, narandise ba wakati usaudja. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. والشمس وضحاها. والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها. والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها. والأرض وما طحاها. ونفس وما سواها. فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها. قد أفلح من زكاها. وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. ولا يخاف عقباها، ولا يخاف عقباها. Watukufu Waislamu wajamalifu, ngarindjiyao risaritiya ze ceinture e darasa idjo handisa. Randise be wakati usauja watukufu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Ngarihimidiyao na ushukuriya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Risimhimidiya Mnyezi Mungu, risimshukuriya Mnyezi Mungu yariumba, yarambiya oharimwa ye Qur'ani ya ukana, وجعلنا من الماء كل شيء حي. Mnyezi Mungu hamba ridjaaliya ulawana na madji haina mba hindru ngiyo hai. Madji ndo uhayati. Madji ndo uhayati. Mwenyezi Mungu harambiya oharimwa ye Qur'ani Suratul Anbiya ya ukana hadjaaliya haina mba hindru ngiyo na besoin ya madji. Haizo narimhimidiye Mnyezi Mungu yaridjaaliya ukana haripvesheya madji, uka haina mba hindru ngiyo na besoin ya madji, gari ngilo na besoin ya madji, haina mba hindru ufanyao ngiyo na besoin ya madji, ye ziungo za mndru ngizo na besoin ya madji, iwaswili daraja ikao lazima rihimide Mnyezi Mungu pvo yarivumbuliya madji, yaritiya courage, ili rinwe madji, ridjuwe emfaida ya hunwa madji. Basi, eka rudjo angaliya, ngodjo parisa uka emadokteri, ye madokteri ngwadjo uhambiya ukana mwanadamu oharimwa eziungo zahahe inu yambwao, yani, nde inu yambwao kwani, nde zinu harimwa ye physiquement ya mwanadamu, ye ziungo za mwanadamu, oharimwa ye santé ya mwanadamu par jour, ngena besoin, ngena besoin ya urumia 2 litres 50. Eka kapvatsi djuwa kali, kapvatsi djoto, kapvatsi djuwa, kapvatsi djoto, mwanadamu ngena besoin ya rumie 2 litres 50, 2 litres 50 de l'eau, 2 litres 50 de l'eau. Yo c'est normal, yahe ziungo zirumie. Watsina uka ngapvo djuwa, au ngapvo djoto, au ngotowo énergie. Iyo nde normal yabidi madji yawo uyanwe yafanye hazi. Watsina eka ngawe na nyora. Watsina eka usi una besoin ya madji, watsina uka usilawa hari au kutsulawa hari. E madji yawo ngebidiyo yandje ho zungoni par jour, pvo tasi, pvo mtsana, pvo masihu, pvo masihu, pvo djioni, lazima utiye 2 litres 50 ho zungoni haho, eka kudjatiye madji yawo ngawe na problème ho zungoni. Sababu ndini, e madji yawo ngafanyo hazi. Ngapvo madji yawo yandzao yende harimwa zere, yahose zere zahaho, zentswe. Pvwa madji pvapvo ngandzao yende yasaidiye otahani ye shahula o mahala. Uli mhogo, uli ndrovi, uli mkate, hotahani ye mashini yo ngandzao isaidilwa ni madji. Yapvo ngapvo madji spécial yendo yasaidiyo pvahanu tahani yo. Ngapvo madji yapvo yandzao yende yahose ye marumbo yahaho yitowe enajisi. Enajisi ila idjo kahenda ho toilette, harimwa esho sha dingo. Ngapvo madji yapvo yandzo yafanye hazi ye marumbo, yihose, iredeshe, itowe najisi, yende place yahayo. Ngapvo madji yadjo kaudungana ne najisi yo dingoni. Ngapvo madji yadjo kaudungana ne lekodjo ne sho sha uso ho usoni. Haizo, ngapvo madji yandzao yazungulo ho zungoni yasaidiye utsiremwa ni vertige, haraka utsudoka na vertige. Yaizo, eka kapvatsi djoto, kutsulawa hari, kutsulawa djifiri, ngebidiyo, iyo c'est normal, e madji yawo uyatiye ho zungoni par jour. Eka usilawa hari, ngolawo djoto, ngapvo djifiri, yapvo sa ngotowa la madji, ye djifiri ngelawao, ye djoto ngalilawao, apvo wakati ngebidiyo wendjeze, apvo wakati ngandzo 3, 4 litres par jour. Yapvo wakati yeka ngotowo djifiri, apvo ila hari ngendao, ye énergie ngendao. Eka ngapvo djifiri, pvwa hari, lisilawa hari na hari, yapvo ngebidiyo wakati wendjeze, apvo katsubidi ke 2 litres 50, apvo wakati ngebidi ke 3 litres, ikaye 3 litres et demi, ikaye 4 litres et demi par jour, hauka pvo déjà usa ngotowo. Haizo, eka pvo fundi, Mnyezi Mungu yapvo yarambiya uka e madji unu ndo uhayati wahe namba hindru. Eka mndru katsina besoin ya unwa madji bo fundi. Mndru yeka djisante, yandza nwe jus basi, yanwe jus basi, yanwe chai basi, chai, chai yo tsi sawa na madji. Eka unwa chai du thé, yo c'est pas, ça, c'est pas comme l'eau. Eka unwa jus, c'est pas comme l'eau. Madji naturel, madji, madji. Reka madji ya robinet, reka madji ya shisima, reka madji ya la pompe, muhimu madji. Eka mndru katsina besoin unwa madji bo fundi, yaani za barindi, yapvo ngeleza uka ngawena problème, lazima uredjee lapitali wende wafanye analyse. Ah, naam, ngawena problème. Eka ntsina besoin ya unwa madji bo fundi, pvo tasa hata pvo masihu, ngamtsonwa mna vera mtiti wa madji basi itosho. Ntsushinda natimize 1 litre, 2 litres par jour. Yapvo ngamina problème, yapvo ngawena problème. Eka kutsina besoin ya unwa madji, yaani ngofanyo hazi sha kudja kukana besoin ya unwa madji, kusina besoin ya unwa madji. Pvo tasi kutsina besoin, pvo mtsana kutsina besoin, pvo mdjoni kutsina besoin, ye masihu yadja kutsina besoin unwa madji, yapvo ngawena problème. Mbili, un, yapvo ze reins zaho katsu travailler ndro, un, yapvo ze reins zahaho ze ntswe kazitsufanya hazi ndro, kazitsuhosa ye namna lazimu, yapvo yo problème, ze reins katsufanya hazi ndro. Deux, yapvo ye mashini, ye tiyo, idjanawo ye madji, ohari